Polis kier haya comerciantenan mas cerca di nan den e lucha pa combati criminalidad. E intencion ta pa comercio ta miho prepara, cu riba su mes lo tin un efecto preventivo pa cu criminalidad. E Asociacion di Comerciantenan ATIA a organisa un encuentro cu polis pa asina haci un presentacion riba e retonan cu tin awendia, e forma pa preveni y con pa traha hunto den e esfuerso pa preveni y si esey no logra, tambe kico mester tene na cuenta pa por yuda polis yega mas cerca di nan criminalnan. E miembro di ATIA ta lo siguiente, cu criminalidad no solamente di husticia so, of di cuerpo policial, pero e di nos tur. Y nos tur mester pone schouder bou dje pa combati esaki of preveni esaki den caso aki. Nos no kier pa concientisa e miembro di ATIA cu dado momento dan tambe tin cu cuminsa di na banda pa preveni cierto cos di pasa. Mas oportunidad pa laga habri, mas posibilidad tin cu criminalidad por pasa. Entonces, esaki ta e mensahe cu nos ta duna, kiermen y loke tambe bin dilanti cu ne cu ora bo ta critica so y bo no tin solucion, bo tambe ta parti di e problema. Entonces, conhuntamente nos tin cu scol di uni pa conhuntamente nos combati criminalidad. Corpo si, session di awe a bay hopi bon, ta kere cu ta tin hopi puntonan cu ta relevante cu a wordo discuti y hopi solucion tambe cu a wordo treci dilanti. Mi ta kere cu hunto, man comunidad hunto nos por traha pa soluciona loke ta e problema di criminalidad na Aruba. Tin 160 miembro y ta traha tur dia na bienestar y progreso. Criminalidad ta un asunto cu ta halto riba na lista di preocupacion, pa cual ta contento di por conta cu sosten di polis den e lucha diario aki.